Ohayo gozaimasu. Good morning. Magandang umaga. Tanaka-chan, ohayo gozaimasu. Mika-chan, ohayo gozaimasu. Konnichiwa. Good afternoon. Magandang hapon. Halimbawa, Tanaka-chan, konnichiwa. Mika-chan, konnichiwa. Konbanwa. Good evening. Magandang gabi. Konbanwa. Konbanwa. So desu ka? Is that so? Ganun ba? So desu ka? Is that so? Ganun ba? Omedetou gozaimasu. Congratulations. Pagbati. Or pwede ring sabihin, O tanjobi omedetou gozaimasu. Happy birthday. Maligayang kaarawan. Onamai-wa nan desu ka? What is your name? Anong pangalan mo? Onamai-wa nan desu ka? What is your name? Anong pangalan mo? Doko ni sundaimasu ka? Where do you live? Saan ka nakatira? Doko ni sundaimasu ka? Where do you live? Saan ka nakatira? Anata wa nansai desu ka? How old are you? Ilan taong ka na? Anata wa nansai desu ka? How old are you? Ilang taon ka na? Okane gai kurarimasu ka? How much money do you have? Magkano ang pera mo? Okane gai kurarimasu ka? How much money do you have? Magkano ang pera mo? Anata no suki na nihong yori wa nan desu ka? What is your favorite Japanese food? Anong paborito mong pagkain ng Japanese? Anata no suki na nihong yori wa nan desu ka? Gomen nasai. I'm sorry. Pasensya na. Gomen nasai. I'm sorry. Pasensya na. Ikimashou. Let's go. Tara na. Yosh, ikimashou. Let's go. Tara na. Do itashimashite. You're welcome. Walang anuman. Do itashimashite. You're welcome. Walang anuman. Doko ni ikimasu ka? Where are you going? Saan ka pupunta? Doko ni ikimasu ka? Where are you going? Saan ka pupunta? Chotto matte kudasai. Please wait for a while. Mangyaring maghintay sandali. Or, sandali lang ha. Chotto matte kudasai. Please wait for a while. Sandali ha. Sandali lang. At yan lang po para sa araw na ito. Stay tuned for the next video para marami pa tayong mapag-aralan. Minasama mi tekurete domo arigatou gozaimashita. Kung may natutunan po kayo,
Please subscribe and like or comment below for any suggestion. Thanks for watching! Salamat po!